17 tarik July, Budbal salna teer number-rangna on·atna am·enga na·songna. Aia da·alba·angade ong·ataba ong·atjama, house number-ba ong·ataba ong·atjama, na·song niaibojok. Indiba on·a ong·gitrikea. First-o baitakojok 22. Second-o baitakoa 81. Indakode chandimatode 103 ong·abo mo. Gittam single 3 dakeba ra·e nibo. Date-koba ra·bo, knal date-ara 17, 71 dakeba kal·e nibo. Tik dongja. Date-ko da·ande on·kamaia, indakeming knal 17-ba bisong. July-ara baita 14 dongabo mo. 14, 41-koba ra·e kal·e nibo ne. Tik dongja bisongde. Bangkikoba indake kal·giche. Indakeming bisongni formula-ra da·al 22 kal·aba. 22-kode bisongde 22-ni value-koba kal·kugen ne. Bri ming bride, gni ming gnide baita. Bri, single 4, 40 dakeba kal·e nibo. 31, 13 dakeba kal·e nibo. Tik dongja. Ia 4 ending-ni, 4-niko house-ni, maibiniko kal·e nibo. Indakeming 22 jokona first-ora bisongara 88-koba ra·e nibo. Alamala gong 5, gong 10 dake ra·e nibo, na·songni bil hama gita. Indakeming second-ora baitakoa 81. Sa ming chet, sku. Single 9, 90 dakeba kal·e nibo. Indakeming 19-koba kal·bo. 19, 91 dakeba kal·bo. 100% angni on·giparang ong·ba ong·telgen knal. Indakeming 22-kode ra·juja dakna man·jaba. Indakeming gnichi sako ichi ra·babode baita 23, 23, 32 dakeba kal·bo. Indakeming aro dingtang gniko 81-chi ra·ode, 83, 38 dakeba kal·bo. Indakeming chandimatode 103 ong·abo mo, 103 ong·ode fraction ka·ora baita. 50 aro 3. 51, 52. 52, 25 dakeba kal·bo. 51, 15 dakeba kal·bo. Indakeming ending-de, knalde, 2 ending aro 5 ending. 2 ending, 5 ending. Indakeming house number-ba 2 ong·jaode 4. 2 ong·jaode 4-kon angade ong·na susu nika. Indakeming na·song first-o kal·jaoba, na·song second-oba ra·bo. Ba ra·na sikjaode na·songsa, na·songni ska. Iarangkosa nangataia. Na·songko nisoanina mitelbejok.